Sayang bi su ta qmita ida sbiyax hiyi uri o, ni laqi ida niqan saw pmahan da laqi ni ha tama ni bubu na kingal na Amizuku, ni Bunung niqan saw dara do Bunung ni Amizuku ka saw hnigan na hiya, ni tduray balay sbut qita saw spung baga ha, ni kika sun da 拳賽 ngahan o 陳念琴, ni rima ida siida do mnsa pspung quri 哈薩克 ha hiya ga, ni sayang duri o jiyax sni 2018 ngahan ki han. Sayang do niqan ngahan na mha pspung quri qita 奧運 duri o 里約 hi sayang. Ni sayang do gisu msupu saw misa hyaan uri ha. Ni 柯文明 hini sayang da ni gisu sbiyax balay pslaman. Tai saw musa 奧運 siida o mha mtuq bi mangal ngahan ita saw Taiwan hini sayang uri. Aji bi ka 18 idas do daun ha pspung saw ni 巴西里約奧運 hini sayang. Ni sngari dha bi idas ka daun smluhay hini sayang. Niqan dara na Amizuku ni Bunung ka laqi ni 陳念琴 ha. Tduray balay saw ni pspung kana baga uri. Ni rima idas siida o mnsa hana musa mangal quri paya quri saw 哈薩克 hini ha hiya ga musa pspung hiya. Ni mqaras balay gisu mlnglung uri. Ni wada ku mdhuq saw ni musa pspung o, ni teku mdhuq balay mangal uri msa. 沒想到現在舉手的那一刻是我，我真的拿到奧運資格，是非常開心，當然也非常感謝主，因為他聽到我的需要了。對，那這一切都真的非常感謝我的隊友他們，就是心情非常的激動。 Ida mdudul hyaan hiya ka mta tgsa na hini sayang 柯文明 ga, ni ga naq qtaan ka 陳念琴 hini sayang o balay bi drungut balay sa ni, sayang do gisu mdhuq saw ni bbiyax na ni gnkla na hini sayang o, ta qulung saw musa pspung 奧運 siida o mdhuq mangal suyang bi ngahan. 他的時機抓得特別好，那時機往往抓得好的選手就能夠給對方一個很重擊啊，或是出的拳是剛剛好，所以比較能夠讓裁判覺得說這個拳打的是有數的啊，打的是有分數的， 所以他這個部分是非常好的。 陳念琴 ni ina mshngii kana mdudul bi hyaan kana klwaan sapah hini sayang uri, ni duwan dha bi mdudul ka 陳念琴 hini sayang uri ha mdurun, ni tai saw mha pspung kana 奧運 siida o mdhuq balay muda uri. 我謝謝你們一直在我的訓練上扮演最重要的角色，給我動力，給我鼓勵。接下來的夢想是奧運，那現在我要去完成這個夢想了，你們一定要持續的支持我。 Jima Mataru hngkawas sngari ka daan na smluhay ka 陳念琴 hini sayang da, sayang do wada mdhuq balay mha pspung ka sayang da ni, tai saw mdhuq bi mangal suyang bi ngahan ni, ni balay bi ptutuy bi kana ngahan ta ita klwaan hini sayang uri ni, tai saw quri saw pspung kana baga hini sayang uri o 2 qtaun kana babaw dxgal ka biyax ita Taiwan. Hmjil kari Miming Karaw.